nyo mulai. Kalau bisa nyo mulai, awak mulai baliak. Bangkalai kito nan tadi, awak sambuang baliak. Ya, alhamdulillah, awak lah salasai malaksanakan salat asar berjamaah. Semoga handaknyo salat yang telah kito karajokan tadi, iyo manjadi amal soleh handaknyo di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, ya rabbal alamin. Baik, kaum ibu majelis taklim yang kami muliakan, awak sambuang baliak kaji awak yang sadang tabangkalai tadi, yaitu sasuai dengan tema awak tadi, peramalan di dalam bulan Rajab. Apo yang pertamo tadi? Lah lupo lah. Hah? Ha. Ya. Yang partamo tadi, yang terutamo bana yang harus kito lakukan di bulan Rajab ko adolah, kato Nabi, "Falya'fu man dhalamak," yaitu memaafkan kesalahan urang yang pernah menyakiti awak. Nah, itu yang pertama. Ya. Oh, laki pernah manyakiti awak, manjalang bulan Rajab patang, jan dendam yo ka nyo sampai kini lai. Ya, jan dendam yo. Pokok dak buliah sakik ati ka urang dah. Mulai dari Rajab ko sampai bisuak-bisuak, dak buliah dah. Bukan di Rajab sajo dah. Oh, ndak yo dah. Ko jan bulan Rajab, ko ciek apo namo dek lo, dah Rajab ko baumpu lo liak, namo dah. Cuman nan awak baco, cah, karano bulan Rajab ko adolah bulan mulia. Bulan Rajab ko dilarang kito untuk bermusuhan. Jan kecek ka babunuahan lai, bamusuahan sajo kito dilarang di dalam bulan Rajab ko. Bako. Batanyo je, Tia. Awak batimbang tangan dak? Awak batimbang kato dak? Walaupun di bawah awak bana, walaupun adiak, walaupun apo lah tu, kawan awak lah, dak. Dak babunyi, dak nyo sapo awak, dak, awak harus awak lah manyaponyo dek petek. Nah, baik. Bacakak batimbang tangan indak, batimbang kato indak. Ya. Anuan dek ang, anuan ayang, dak, kan tu contoh dah. Tetapi inyo di bawah awak umua ko contoh mah. Tapi inyo dak babunyi jo awak dah. Mangalenyuang nyo nampak awak, sobo dia kan. Keceknyo. Ko dak, ko bisa nyo alia, nyo alia jalan dia kan, tu dah. Ah, baa caronyo dek awak, apokoh awak nan tuo ko nan ka manyapo, kan, betul? Ah, awak ambiak duo. Kalau kito ambiak manuruik agamo, manuruik agamo, itu ndak ado batas itu. Allazina yunfiquna fis sarra'i wad darra'i wal kazimi wal ghaiza wal 'afina 'anin nas. Itu manuruik Quran. Manusia nan hebat, manusia nan santiang, manusia nan mulia, mereka itu memaafkan, karena mereka itu mampu berinfak atau bersedekah di wakatu sampik, sudah tu mampu menahan amarah katiko, sudah tu, wal 'afina 'anin nas. Mereka itu memaafkan kesalahan urang lain sabalun urang tu mamintak maaf ka nyo, atau nyo malapian raso sakik atinyo, indak punyo dendam nyo jo urang tu, walaupun urang tu punyo dendam. Kalau manuruik agamo, ngai, iko dak do bapiliah umua, dak manuruik umua kalau di agamo tu. Kalau manuruik ico pakai awak di adat, kan betul. Mungkin lo den nan tuo ko doh, nan ka maapo dulu, kan betul. Manuruik adat. Tetapi kalau manuruik agamo, indak ado kecek Quran tadi piliahannyo doh. Nan paliang baiak manusia adolah nan mamaafkan, walaupun urang tu, contohnyo beko jauah di bawahnyo umua. Kalau inyo sempat maagiah maaf dulu kapado urang tu, kato Allah, tulah manusia yang paliang baiak. Itu manuruik agamo. Kok lai talakuan manuruik agamo itu mah, ya. Tapi kalau manuruik ico pakai, wah, antahlah ka mano tu. Lai ka mungkin terkecuali, ado kecualinyo. Mano kecualinyo? Induak kapado, tu beda nyo lai. Tapi kalau induaknyo ka tadi bermurah hati, legowo, bisa nyo lo beko nyo paliang dulu-dulu, itu nan paliang rancak. Parbuatan nan paliang mulia tu adolah dak baitong kayo bansaik gadang keteknyo manusia, kato Quran tadi, surat apo tu, cubo caliak dah, kan? Itu kato Allah, mereka nan mampu mamaafkan kasalahan urang labiah dulu daripado urang tu mamaafkan kasalahannyo. Ha, tu nan paliang baiak. Kalau lai talakuan dek awak. Kalau dak talakuan, itu yang manuruik maicau pakai adat tadi lah, nah. Harus nan mudo lo dulu pai manyambah tampek awak, kan itu kalau manuruik adat, manuruik adat. Nah, tapi kalau manuruik agamo ndak. Manuruik agamo contohnyo, ambo jo adiak ambo bacakak, contohnyo walaupun 10 kali adiak dah ambo. Nah, 10 kali adiak dah ambo. Nan paliang baiak kato Allah tadi adalah "Wal afina anin nas", maafkan kesalahan urang tu labiah dulu. Walaupun tuo, kan itu manuruik agamo. Berarti ndak ado terbatas umua kalau manuruik agamo. Cuma kalau manuruik adat, ndak ico pakai awak, itu yang sahih kan itu. Ado itu kalau manuruik agamo. Nah, dimaafkan nan partamo yang harus kito lakukan, nan terutamo di bulan Rajab kini, adolah kito berlapang dado, bermurah hati, kok ado kosek-kosek salamo ko, palicinlah. Kok ado salamo ko bamusuah-musuahan, salasianlah. Maafkanlah kasalahan urang, sabalun urang tu mamintak maaf ka awak. Walaupun urang tu lah parnah manyakiti ati awak, tapi maafkanlah kasalahannyo. Alun awak lai doh, alun awak lai doh, alun. Kalau sakadar dek kecek, eriang gendiang, batuak-batuak mandam, cek urang dakek awak, ati awak lah sakik, eh? Kan dulu model tu, kan, tu? Ha, mangenyuang awak muko awak. Ah, tu lah sakik, eh. Alun kalau dibandiang Nabi lah. Cubo kecek sangenek carito Nabi. Nabi, katiko lalu ka masajik, satiok lalu Nabi ka masajik, pai sumbayang lah, salalu masajik. Pas lalu di situ, taruih tibo, taruih ado satangah tekuang, aia uleo. Puh. Inggok di sorban Nabi tu taruih, ah. Satiok lalu. Puh. Lai lalu jo Nabi. Puh. Basah kapalo Nabi tu ka dek aia saleo. Banyak dek balulai. Pado satu katiko, lalu Nabi ka masajik. Ndak ado lai dah. Ah. Cenganglah Nabi, heran Nabi. Tanyo ka sahabat, "Eh, kenapa engkau kok termenung, ya Rasul? Kenapa engkau kok bingung, ya Rasul?" Basuah, eh. Heran ambo, cek ang ah. Iko langgan ambo ado siko patang ah, cek Nabi. Apo tu, ya Rasul? Patang ko asa ambo lalu di siko, ado urang maludai ambo taruih. Ado urang malempar ambo taruih. Kini apo kok ndak ado lai? Ha, baru nan kecek si sahabat tadi, "Oh, si Pulan tu mah, ya Rasul. Oh, nyo sakik." Nah, kato urang sahabat tadi nyabuik ka Nabi. Taruih Nabi ka sumbayang ka masajik, baliak di masajik, baliak Nabi ka rumah, diambiak buah kurma, oleh-oleh, pai Nabi pai mancaliak urang, padahal urang tu asa lai lalu, diambiak, diludai, diambiak, diludai, dicaci, taruih manaruih. Pai ka rumah. Pai ka rumah sakik. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Oh, sakik engkau ya?" kecek Nabi. So, duduak, diagiah kurma, babuah aleh-aleh, buah tangan. Lansuanglah di situ urang ko tadi mancaliak, manangih, mancaliak Nabi Muhammad ko tadi. Kanapo ndak manangih? Sedangkan perbuatan model itu nyo kapado Nabi, nan Nabi dak pernah dendam. Naiak ka rumahnyo sakik, dijinguak, dibaok lo oleh-oleh lai. Lansuang dek mancaliak perbuatan Nabi sarupo itu, apo kato urang sakik tadi? "Saksikan aku, ya Rasulullah, mulai saat ini aku beriman kepada Allah, mengucapkan asyhadu an la ilaha illallah." Ah, kan tu dah. Di kalau sakadar urang mangalenyong-mangalenyong di dapek awak tu je. Nah, atau sampai dah leko 3 bulan awak dak ka uni jo nyo, contoh, eh, Mak. Ah, berarti jauah, jauah bana awak lari dari kapado panyataan Nabi Muhammad tadi. Kato tu. Ah, tapi itu barek, kayak batua. Itulah maksud di awal tadi, dan mamaafkan urang tu memang barek, dak nyo gampang. Tapi kalau mampu, imbalannyo apo tadi? Gendong dalam sarung. Ya. Tigo perbuatan tadi awak dalam bulan Rajab, Pak, nan dibuek rumah dalam surga oleh Allah. Nan pertamo tu lah mamaafkan kesalahan urang, walaupun urang tu lah pernah manyakiti ati awak. Lah, laju nan kaduo. Nan kaduo apo lai? Parbuatannyo, nan awak dibuek gedung atau rumah oleh Allah dalam sarugo. Nan kaduo, kato Nabi, "Wal yu'ti man haramak." Nah, tolonglah engkau mambari kapado urang, walaupun urang tu manahan pambariannyo kapado engkau. Contoh, inyo lai kayo, inyo lai bapitih, inyo ko ado, ko ado, ko ado, ko ado, tapi kikik. Kato Nabi, berilah nyo urang nan kikik tu, walaupun nyo ndak amuah mamberi ka engkau, tapi berilah dek engkau ka nyo. Itu kato Nabi. Di mamberilah kapado urang yang manahan pamberiannyo kapado engkau. Ha, ndak buliah lah kikik. Kalau nyo kikik, jan dibaleh kikiknyo tu. Kasian dah kau. Kikik ka kaden, bisuak dak lah, dak dibagi ka kau lah. Tu dak buliah tu. Itu namonyo jahek dibaleh jo, ha, dak buliah. Ha. Diberilah, kato Nabi, kapado urang yang manahan pambariannyo kapado engkau. Nyo kan ado lo awak tu sabagian nan kikik lah. Nyo kayo, arato banyak tapi kikik. Ah, betul. Nah, itu nan kaduo. Di dalam arti kato, di bulan kini ko, nan labiah utamo kito sangaik dianjurkan mamparbanyak sodakoh. Jan kito mamandang karano mancaliak urang, "Oi, urang tu kayo, ma ndak ado nyo sadakah kan?" Magak awak mandakek duit, kato Quran tadi, "Allazina yunfikuna fis sarra'i wad darra'i." Urang nan terbaik mampunyo basadakah dalam wakatu sampik. Kalau nyo kayo, basadakah lah wajar lah, nyo kayo. Tapi nyo dalam keadaan miskin tu nyo basadakah, dalam keadaan sempit nyo basadakah. Itulah manusia nan paling baik. Di bulan kini, kito dianjurkan memperbanyak sedekah. Ya. Sabab sedekah ko, Bapak Ibu yang kami muliakan, dak akan pernah mambuek kito musikin dan dak akan pernah mangecewakan awak. Ya, sabab sedekah ko satiok kito kalua, sedekah tu akan berdoa kapado awak. Malaikat pun akan berdoa kapado awak. Apolagi tausahoan dek kito namonyo berinfak subuah. Pado wakatu subuah, di Sahih riwayat Muslim, Bukhari, malaikat mandoakan orang yang berinfak. Contoh, subuah, ado nyo bainfak 10.000 atau 1.000, contohnyo 1.000. Bainfaknyo. Apo nan kato malaikat badoa? Ha, jadi kalau kapingin kito mandapek doa malaikat ko, bainfaklah walaupun saketek subuah. Apo kato malaikat tu doa subuah tu? Awak nampak urang bainfak tu? Katonyo, "Allahumma a'ti munfiqan khalafa." Ya Allah, tolong Engkau lipek gandoan, tolong Engkau berikan kebaikan kepada orang yang bersedekah. Tapi nyo lai mampu, nyo ndak mau sedekah doh, lai dapek doanyo dari malaikat. Apo doanyo? "Allahumma a'ti mumsikan talafa." Ya Allah, tolong Engkau berikan kehinaan kepada orang yang tidak mau sedekah. Jadi, kalau urang sadakah tu ndak ado rugi lah. Amal dapek, doa malaikat dapek. Jadi, jan sagan-sagan doh, Pak. Tu amalan nan kaduo, di bulan Rajab ko dapek kito konsisten dengan amal itu, supayo kito dibangunkan gedung oleh Allah dalam sarugo. Nan kaduo ko adolah, memberilah kalian kepada orang yang menahan pemberiannyo. Ya, jan kito patokkan kapado urang kok kawan sadakah. Sadakah tu bukan minimalnyo dicaliak, bukan banyaknyo. Walaupun saketek. Ah, bukan ikhlas, dak akhlas. Dak akhlas, no ikhlas. Nah, itu nan kaduo, mancapai ihsan. Nan katigo, kato Nabi, Dan nan katigo, perbuatan supayo kito dibangunkan gedung oleh Allah dalam sarugo adolah wal yasil man qata'ak. Nah, kalau bahaso awaknyo, sambuanglah tali silaturahmi kapado urang yang mamutuskan. Ha. Contoh, nek sunyo jo ambo, putuih silaturahmi ambo jo liau manyalang ari kini, contoh, eh. Sambuang baliak dek awak, sambuang. Sambuang silaturahmi. Disambunglah silaturahmi itu, kato Nabi, ya, kapado urang yang mamutuskan. Ah, samo, hampir samo jo nan nomor satu tadi. Kalau ado jo urang tu biaso dak babuni-buni basobok jo awak tu, mulai dari ari kini, kok basobok jo inyo sapo lai. Bararti tu awak namonyo lah manyambuang silaturahmi. Contoh, mohon maaf, biaso dak do parnah pai ka rumahnyo doh, dek sakik ati. Nah, kini pai awak ka rumahnyo lai. Tu namonyo manyambuang silaturahmi. Jan dipapanjang juo lai. Nah, jadi ko nan katigo, sambuanglah silaturahmi kapado urang yang mamutuskan. Ah, cubo ulang liek dari partamo tadi apo? Bangunan dibuat oleh Allah dari dalam sarugo untuak awak bagi urang yang malakukan salasatun amali fil baiti, tigo amalan yang dibangunkan oleh Allah gedung dalam sarugo. Yang partamo, kaya tabedo. Nan partamo, mamaafkan kesalahan urang yang pernah manyakiti hati awak. Yang kaduo, mamberilah kalian kapado urang yang manahan pambariannyo. Intinyo, parbanyak sodakoh. Jan mamandang kapado urang yang kulik, tapi pakailah sifat dermawan apo kito nan ado. Ha, betul. Dan katigo, sambunglah silaturahim bagi siapo yang mamutuskan. Kok ado urang nan mamutuih silaturahim di awak salamo ko, sambuang. Nah, sambuangnyo, supayo kito dibangunkan gedung oleh Allah di dalam sarugo nanti. Kaum ibu yang kami muliakan, yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sudah tu, ado amalan ciek lai di bulan Rajab ko, kalau lai sanggup ibu untuk maamalkan, usahokanlah pagi dan sore, piyo banyak mah 70 kali, pagi dan sore salamo bulan Rajab, doa tigo tonggak, tigo je, dak banyak-banyak doh. Kok lai namuah satiok pagi dan sore 70 kali. Yo, tapi doanyo pendek je. Hah? Dah, doa pendek je. Allahummaghfirli warhamni wa tub alayya. Allahummaghfirli warhamni wa tub alayya. Wa tub alayya. Tu pendek je kan? Allahummaghfirli warhamni wa tub alayya. Sabanyak 70 kali, pagi jo sanjo, pagi jo sanjo. Hah? Lah dapek je? Nah. Allahummaghfirli warhamni wa tub alayya. Pendek je. Allahummaghfirli warhamni wa tub alayya. Nah. Itu 70 kali sanjo, 70 kali pagi. Nah, kaum ibu yang kami muliakan, yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi kini, halo. Oh. Beko awak ulang liek ko doa ni setelah di ujuang beko awak ulang liek. Nah. Ya, perbuatan yang tigo ko tadi akan mampu Allah membangunkan kito sebuah gedung di dalam sarugo. Yang terutamo kito mengamalkan, mamakai nan tigo macam ko tadi di bulan Rajab. Kanapo kok labiah rancak di bulan Rajab ko? Karano bulan Rajab ko bulan mulia, bulan mulia. Kanapo nyo kok mulia? Karano di bulan Rajab ko Nabi Isra Mi'raj. Jadi, nan kito bahas nan tigo ko tadi, Bu, itu adonyo di saat pandangan Nabi waktu Isra Mi'raj. Nabi waktu Isra Mi'raj kan ado 17 pamandangan. Limo parantian, 17 pamandangan. Pamandangan nan 17 ko tadi, salah satunyo Nabi diperlihatkan oleh Allah kapado urang yang sadang manokok-nokok batokok kapalo tu jo batu saboek menyek, tetap pacah. Manokok dak ciek dah batu tu, di siko ciek pacah. Inyo manokok kapalonyo sorang, Pacah kapalo ko tadi, sudah tu batauik liak. Tokok lah ciek lai sampai ari kiamat tu se karajonyo. Kok dak bapaku kapalo tadi. Nah, ditanyolah ka dek Nabi kapado Jibril, "Ya Jibril, man haza ya Jibril? Itu siapo tu Jibril?" Dijawab dek Jibril, qala, "Li ummati Muhammad, itu umat engkau, Muhammad." "Apo perbuatan umat ambo kok manokok-nokok kapalo tu nyo, Jibril?" Dijawab dek Jibril, "Umat engkau, Muhammad," katonyo, "katiko iduik dulu, lah, mereka itu la sholatal khamsi, tidak mau sholat lima waktu." Di kalau awak nan dak namuah sumbayang, tanyato ko, dak namuah sumbayang, lo mati awak dalam pado tu. Sampai ari kiamat bisuak, sampai ari kiamat, gilo manokok-nokok kapalo awak karajo setelah mati. Pacah kapalo tadi, utuah lo baliak, tokok lo ciek lai. Pacah, tokok lo ciek lai. Model tu sajolah karajonyo urang ko tadi, karano nyo dak sumbayang katiko iduik. Di nampak di dalam tu tadi sado dek Nabi, Pak. Ya. Sudah tu nan kaduo, nah, nampak sakalompok urang yang sadang mangawik-ngawik bak muko. Tuan bacakak-cakak muko, pakai kukunyo bantuak abek. Bacakak-cakak muko, Pak. Ditanyo dek Nabi, Pak, "Man haza ya Jibril? Tu siapo lo tu ya Jibril?" "Li ummati Muhammad, itu umat engkau, Muhammad." "Apo karajo umat ambo sarupo itu nyo samaso itu nyo, ya Jibril?" Dijawab dek Jibril, katonyo, "Li ummati, ya, fid dunya, katiko di dunia dulu, karajonyo ghibatun, karajonyo manggibah, fitnatun, karajonyo fitnah." Ya, karajonyo ghibah, karajonyo fitnah, dan karajonyo namimah. Di tanyato urang nan gilo bagunjiang karajo samaso iduik, mamfitnah urang, manyabuik urang, maanu urang, tanyato dipalihatkan oleh Allah kapado Nabi Muhammad, mancakak-cakak mukonyo surang. Kuku e samo jo kuku cupiang panjang e, tapi model ameh. Nah, tu model. Di lah dipalihatkan oleh Allah kapado Nabi Allah. Di, itu makonyo tadi, urang nan mamaafkan kasalahan urang, ndak basoboknyo jo tu bisuak lai doh. Tapi kalau mati dalam bamusuahan, dalam bacakak, mangkonyo tu lah karajonyo. Mancagawik-gawik mukonyo surang. Urang nan suko bagunjiang, itu maguntiang-guntiang lidah so, tajulung lidah tu samo jo urang bangiah-bangiah liak. Samo jo tu je. Lah sudah bauntuan aku untuak ama, aku untuak kaum ah. Ah, sudah tu ambiak liak. Ah, tu samo jo tu. Ah, samo jo urang bagunjiang tadi gilo maguntiang-guntiang lidah tu. Tajelo-jelo lidah ka tanah, diguntiang putuih tubuah liak. Diperlihatkan oleh Allah kapado Nabi Muhammad katiko Nabi Isra Mi'raj. Ado lo sakalompok urang nan mamakan dagiang kawannyo. Ha. Contoh, tinggainyo, nampaknyo mamakan dagiang neksu tu. Mamakan dagiang kawannyo sandiri, akolah urang nan manggibah tadi. Dapek pamain kawannyo ko nyo sampean ka urang tadi. Padahal kawannyo ko ndak babuek doh, tapi nyo sambuang-sambuang carito tu ken. Itu namonyo gibah. Ah, tak. Ako urang ko mati dalam pado tu, nyo mamakan dagiang kawannyo tu, nyo makan dagiang kawannyo tu. Ah, nampak katiko Nabi Isra Mi'raj diperlihatkan oleh Allah. Nah. Nah, sudah tu ado sakalompok urang, kalacuan nan tu, urang nan manuai padi masak. Ko diambiaknyo masak lakang, ko diambiaknyo masak lakang, ko dia tu taruih. Lah tibo sitan dapek padi sakawan sajo lakang masak liak. Nah, itu apo ya, Jibril? Dijawab dek Nabi, dek Jibril, umatmu Muhammad. Dan fid dunya, katiko mereka di dunia dulu, mereka itu disibukkan oleh amalan soleh. Mereka katiko itu, umat engkau tu dulu banyak amal soleh. Nah, amal solehnyo yang pertamo adolah yang kaduo adolah di urang nan rajin basadakah, tanyato diperlihatkan oleh Allah kapado Nabi tadi, dak pernah abih sajo diambiak. Ambiak ciek lai masak lah, ambiak ciek lai masaknyo. Itulah urang nan suko basadakah tadi. Kuncinyo dulu sumbayang limo wakatu, itu kuncinyo. Tapi kalau sumbayang nan dak bakarajo, nauzubillah min zalik. Nah, sabab Nabi tu Isra Mi'raj tu babuah, itu kan diagiah sumbayang tu kan 50 dulu. Nah, sudah tu tingga limo lai. Tapi nan limo tu awak karajoan, pahalonyo samo diagiah jo nan 50 tu, ha. Ah, tapi sabaliknyo, aku tolong simak dek ibu saketek. Kok ado jo laki awak nan dak mau sumbayang, tolong sampaian ka nyo. Ko pasan Rasulullah, katiko Nabi awak turun tarakhir dari hadapan Allah, lah sambilan kali naiak kapado Allah, kurang limo, kurang limo, kurang limo, kurang limo, tingga limo lai. Lah, turunlah tarakhir tu Nabi kito digas oleh Allah Subhanahu wa Taala, ado pasan. Apo pasannyo teh? Nan partamo, oh Muhammad, turun kini jan naiak juo lai dah. Ko ambo agiah oleh-oleh ah. Partamo, Suratul Fatihah. Baoklah, untuak ubek. Nan kaduo, akhir Al-Baqarah tigo ayat. Baoklah. Nah, sudah tu nan kaduo, jan baliak yang kato lai dah. Sumbayang nan 50 tadi, kini lah manjadi limo, dikarajoan dek umaik engkau nan limo ko, pahalo samo jo nan 50 tadi ambo agiah. Nah, nan katigo kato Allah, Muhammad, nan limo ko Muhammad, kok ado juo engkau atau umaik engkau nan dak amuah mangarajoan nan limo ko lai doh, kan limo lai dah, subuah, zuhur, asar, magrib, isya. Kalau partamo kan 50. Dak dapek tagak kan dulu, dak dapek babadak bagincu kan, gilo dak sumbayang kan, karajo je tu. 50 rakaat. Ah, tingga limo. Kok ado juo umaik engkau bisuak nan dak amuah mangarajoan ko, nan dak talok mangarajoan ko. Nah, ingek Muhammad, mereka itu bukanlah umaik engkau. Nah, paham? Jikok ado urang nan sampai kini, kok lah 50 umua, lah 60 umua, lah 30 umua, lah 40 umua, dak iyo nyo amuah sumbayang limo wakatu, ngenek alah juo doh, iko pasan Allah kapado Muhammad, mereka bukanlah umaik Muhammad. Walaupun nyo mangaku umaik Muhammad, tapi kato Allah, mereka bukanlah umaik engkau. Kato Nabi pun tibo di tampek Nabi Musa, baitu juo. Disuruah Nabi Musa naiak dek, "Pintaklah kurang salai umaik. Dak ka talok ka umaik engkau doh." Apo nan kato Nabi awak, "Iyo, ndak talok ambo lai doh ka Musa." Lah malu ambo naiak, bukan malu, tapi lah diagiah kuncinyo dek Allah. Kalau seandainyo umaik ambo ka Musa, dak amuah mangarajoan nan limo ko doh, ha, dak amuah mereka doh, dak ndak mereka doh, mereka bukanlah falaisa minni. Mereka bukanlah golongan dari umaik, itu kecek Nabi. Lah, di kalau ado contohnyo laki awak, ko contoh lah, lah 40 umua, dak iyo punyo sumbayang lah. Iko kecek Nabi, bukanlah nyo umaik Nabi Muhammad, walaupun bininyo santiang sumbayang. Walaupun nyo bininyo rajin sumbayang, tapi lakinyo dak mau sumbayang doh. Nan lakinyo ko kato Nabi, "Falaisa minni," mereka bukanlah golongan umaik ambo. Ah, baitu juo sabaliknyo, laki rajin sumbayang, laki rajin soleh, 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 tapi bini dak mau sumbayang duo kali doh, ah, samo jo tu nyo. Samo je. Ah, kok samo dak sumbayang, bini dak sumbayang, laki dak sumbayang, ah, samo-samo kaduo tu bukan umaik Nabi Muhammad. Iko Nabi nan mangecek sarupo tu. Nah, dak umaik ambo nyo lah, kalau nyo dak mau mangarajoan nan limo wakatu tu, ah. Nah, di inti daripado Isra Mi'raj itu adolah kesempurnaan salat yang limo wakatu. Itu kesempurnaannyo. Di jan sampai awak sio-sio je singgah ko kateh lai. Mumpung Allah lai sayang jo awak sampai kini, lai lun ado nan mati awak lai doh. Lai dapek iyo mancaliak nan tarang, lai dapek iyo mangecek nikmat Allah nasi. Lah bisa nyo malangkah kaki ka masajik ko, ah. Iko barati Allah masih sayang ka awak. Pagunoanlah siso umua awak ko lai untuak mamparbaiki diri samanjak mulai dari kini, apolagi di bulan Rajab ko. Lakukanlah nan tigo ko tadi, sudah tu iringilah dengan amal soleh. Amal soleh nan utamo sakali adolah sumbayang. Awwalu yuhasabu abdu bi yaumil qiyamah. Yaumal qiyamatis shalah. Nan partamo sakali bisuak dipareso oleh Allah dari amal awak bisuak pado ari kiamat adolah sumbayang. Fa in salahat saluha amalihi. Kok salat awak tarito baiak, lai ado iyo sagadang bijo bayam kabaikan awak nan lain, itu diituang baiak oleh Allah. Tetapi sabaliknyo, fa in fasadat fasada amalihi. Kalau nan salat, sadangkan salat dak tarituang baiak sajo nyo. Allahu Akbar. Suak ira Salasa, pitih dak ado, atu. Barati tu namonyo sumbayang dak, sajak mulai takbir sampai sudah, nan takana dunia nyo bukan Allah, tapi dunia nyo takana nyo. Lai ado nyo dari pado koto ka ibu koto. Tabayang sado tu nan ado di nagari Sapuik ko nyo dalam sumbayang dah. Dak ado talintas Allah, dak ado tapikia Allah lah. Barati solat urang ko namonyo solatnyo buruak. Sadangkan solat buruak sarupo itu, buruak lo sagalo amal pabuatan. Lai kamu mambuek masajik nyo ciek sorang nyo, tapi ikuik buruak pabuatan itu gara-gara sumbayang buruak. Tapi kalau sumbayangnyo baiak, lai kamu sagadang pinjai patah amalnyo nan lain, diituang baiak oleh Allah. Jadi kuncinyo adolah sumbayang. Jadi kalau urang dak sumbayang di dunia ko, nampaknyo partamo dak diakui oleh umat, oleh Nabi Muhammad sabagai umatnyo, tu nan partamo. Kato Allah, urang nan dak amuah sumbayang limo wakatu iduik di ateh dunia ko, kato Allah, baharago di mato ambo, kato Allah, sabalah sayok nyamuak. Nah, lai kok banilai awak tu, buah, di adapan Allah kalau awak dak sumbayang? Cubo tanyo lu. Kato Allah, urang nan dak amuah sumbayang iduik di ateh dunia ko, baharago sabalah sayok nyamuak, kato Allah tu, di mato ambo daripado urang sarupo itu. Ah, mano nan baharago awak pado sayok nyamuak? Nah, itu bagi urang nan dak amuah sumbayang. Tetapi kalau bagi urang nan lai amuah taat kapado Allah, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Dak Kuciptakan jin dan manusia, kato Allah, selain untuk beribadah kepada-Ku. Kalau kito lah mampu untuk beribadah kapado Allah, taat, mako naiaklah derajatnyo manusia yang paling mulia. Nah, di jan kecek lo sanang iduiknyo urang nan dak amuah sumbayang tu lai tu, walaupun nyo kayo. Nan partamo, dak diakui oleh Nabi sabagai umat. Nan kaduo, kato Allah, baharago sayok nyamuak daripado mereka, kato Allah. Kok rancak bana lah nyo, kok kayo bana lah nyo, kato Allah, dak ado ragu di mato ambo doh. Kalau nyo dak amuah sumbayang, nah, kan nyo percuma je tu. Jadi, iyo mangko percuma je. Mangkonyo ado slogan sambia bagalak-galak, kan ado urang manyampaian tu sambia bagalak-galak. Itu ajo tu kan ambo nyo carito nan almarhum dah, ajo-ajo nan apo tu dah. Kalau urang keceknyo seorang isteri tidu jo suaminyo nan dak amuah sumbayang, keceknyo samo tidu jo Samo tidu jo babi sajo lah. Kan tu sajo. Ya. Kan itu juo sambia bagarah tu. Kenyataannyo memang itu, Bu. Tapi lah pernah ambo caritoan. Lah pernah ambo caritoan. Memang kenyataannyo itu. Nah, samaso Nabi iduik dulu, lah pernah ambo caritoan, baulang saketek liak. Samaso Nabi iduik dulu, matilah salah seorang laki-laki. Contoh di pihak awak, Pak. Ton di palak tapi bukik, tanyo bapalak si tanah. Mati. Mati, ditiduan ka dek anaknyo bini di ateh daun pisang, dilampok jo daun pisang. Dijapuik Nabi Muhammad ka situ. Padahal jadi Islam. Ah, tibo di situ dicaliak Nabi awak. Pas dicaliak Nabi, langsuang nampak ciliang nan tidu di ateh daun pisang tadi sakali. Dah. Nampak? Mako badoalah Nabi langsuang kapado Allah, Manetes aia mato Nabi awak badoa, "Ya Allah, jan Engkau palian kakuasaan Engkau kapado ambo sahinggo aku kate lai." Dak talok, dak tega Nabi mancaliak. Iko apo aratinyo? Tarnyato, sabalun Nabi badoa tu, urang nan mati dalam keadaan memang dak ditanyolah kapado kaluarganyo, "Apo parbuatan bapak engkau ko samaso iduiknyo?" Disabuik ka dek bini dan anaknyo, "Nan bapak ambo, nan laki ambo, ya Rasul, samaso iduiknyo dak namuah sumbayang sakali alah." Nah, kan iyo bayo tu. Ah, kok jampang kaduo-duo tu nyo dak namuah sumbayang, ah, ko tabedo. Laki dak namuah sumbayang, bini dak namuah sumbayang. Kan tu lah samo dah tu. Ado bagai tu lah samo je. Nah, akan iyo barek, kareh. Mako, kebaikan manusia ko diukur dengan ibadahnyo. Mano ibadahnyo? Adolah ibadah solat. Nah, bukan acok ibu-ibu kalau nentu, kalau acok mandangan lah. Mandangan carito urang manazar tu kalau ado acok dangan lah. Kok lai sehat anak ambo, nan keceknyo ambo manazar kapado induak ubilih, kapado induak setan. Dek lapeh baubek, Mak. Tahu-tahu sehat anak e. Sehat anak e. Datang kapado Rasulullah, "Ya Rasul, anak kami lah sehat, tapi kami patang banazar baduo. Nan ambo banazar ka induak ubilih, nan bini ambo banazar kalau lah sehat anak ambo mamakan mutah anjiang itam." Ah, ka mano ka kami cari induak ubilih tu, ya Rasul? Ka mano ka kami cari mutah anjiang itam tu? Nan kato Rasul, kato urang buah je, tananglah tu. Kalau nak mancari induak ubilih bisuak, ah, bisuak ari Jumaik, pai ka masajik mo. Tagak di muko pintu masajik. Siapo urang nan turun dulu dari masajik, ah, tu lah induak ubilih tu mah. Agiah sadakah anu kanyo. Akan iyo bayo tu. Amat anjiang, mutah anjiang itam tadi, bapo ya Rasul? Mutah anjiang itam tu buah je. Tolong cari umah urang nan dak mau sumbayang, surang alah jo di umah tu doh. Ah, tampuang aia tutun atoknyo tu, minum. Ah, labiah parah tu lai kato daripado mutah anjiang itam. Akan iyo bayo tu. Labiah parah tu lai. Nan dak mau sumbayang surang alah jo nyo di rumah tu. Ah, tampuang aia tutun atok tu, ah. Akan iyo parah tu. Ah, minum tu, ah, kato Nabi, ah, itulah tabayun nazar engkau mah. Labiah haram tu dari kapado mutah anjiang itam. Iyo, bek tu dek nazar ko tadi, di isyarat yo. Ha? Indak, nyo kan nazarnyo kan maminum mutah anjiang itam tadi, dek anaknyo sehat. Iyo, kalau untuak ubek tadi minum tu kecek Nabi, ah, itulah labiah parah lo daripado mutah anjiang itam tu, haram aia tutun atok e, Pak. Ah, tapi dosa buah tadi. Ah, betul. Akan iyo barek hukum sumbayang tu, betul. Ah, tu nan banyak dianggap sepele dek kawan sumbayang tu. Santai aja nyo. Nah, jadi, jan kito mangaku beriman, kalau kito partamo dak beriman kapado Isra Mi'raj. Itu Abu Jahal, itu kan inyo ndak manarimo doh. Padahal atinyo manarimo sabananyo, tapi inyo ndak amuah mantaati doh. Di kalau urang nan ndak amuah mantaati hasil dari Isra Mi'raj tu doh, hasil dari Isra Mi'raj adolah sumbayang limo rakaat, ndak amuah inyo mantaati tu, barati tu inyo ndak bariman kapado Isra Mi'raj doh, barati mereka itu telah keluar dari Islam. Nah, di jalua satiok taun lai mandangan juo, tapi mandangan di umah nan banyak nyo. Nan pai ka masajik ko bapiliah nyo. Bapiliah nyo, awak yakin, Pak? Sabanyak ko awak kini yo, kalau jampang Isra Mi'raj, bisuak antah lai kado ka saparuah antah indak nyo. Insyaallah lah yo, mudah-mudahan lah yo. Nah. Ah, mako untuak bisuak kok lai iduik yo pasan kami. Kalau nan kami sandiri, mungkin yo dek karano Kalau Isra Mi'raj ko yo memang jadwal banyak, memang yo dapek dio. Tapi pasan moral dari kami, mamintak kapado ibu-ibu, apolagi nan utamo lo, nan utamo adolah nan tagabuang dengan majelis taklim tadi, itu nan utamo. Walaupun, terkecuali kok sakik, suok patang awak Isra Mi'raj tu, kalau sakik tu ndak dapek kan. Tapi asal lai ndak sakik, asal lai ndak sakik, tolong hadir awak siko. Tolong hadir. "Man sami'a mi'raji wajaba lahu bi syafa'atin yaumil qiyamah." Siapo mereka nan hadir di saat mambaco Isra Mi'raj, kato Nabi, nyo imani mereka tu Isra Mi'raj tu, wajib bagi mereka syafaat. Nan manolong awak tu lah baduo jo Nabi, nyo buek dak ado nan lain. Harato nan banyak, laki nan ganteng tu, oh, dak ado lewat. Dak ado. Nyo lah pajo nyo, awak pajo awak, dak ado tu. Nah, jadi kalau ado Isra Mi'raj bisuak di tampek awak tu, pasti ado, Mak. Luangkanlah wakatu untuak samalam tu. Jan sampai ndak hadir juo awak lai. Kalau talah biaso, acok nampak dek kami tu, ah. Dan barita banyak juo dapek. Batujuah, balapan urang, sadang sanagari awak di siko, di Sapui ko sanagari. Alasannyo kadang-kadang ndak. Ha. Nah, kalau untuak ka baramal ko, tolonglah jan supayo diumum, jan supayo dibaujua. Nah, ko nak bakirim lah undangan taruih. Kalau iyo batua baiman lah, iyo eto dek urang Rajab kini bayia, berarti awak ado bisuak mah Isra Mi'raj, pasti nyo ingek dalam Quran. Alasannyo yo, deh, urang tantu. Padahal lah mangomong, dek iko mah, tak yang tulis itu. Lah, iko lah urang nan imannyo barpurak ko, tu iman barpurak-purak namo tu. Dak batua kan banyak tu, iman kapado Allah nyo barpurak-purak, satangah-satangah. Ya. Apolagi kok musim lah manyabik, ayo leno badan den soh, la ilaha illallah. Nah. Iya. Kecuali kalau memang sakik, nah, itu ndak bisa dipaso lah. Halangkan duonyo sakik jo mah. Tapi kalau lain dari itu doh, mari awak basamo-samo baramisi basandi awak, ya, dalam mandanga lo sejarahnyo panjang tu, Bu. Sabab musababnyo Isra Mi'raj tu terjadi, kalau dari awal awak baco, dak talok duo malam, dak picayo lah. Dak talok doh. Ha, awak danga, awak simak kaji tu, supayo batambah keimanan awak kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabab itu kakuasaan Allah. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram, al masjidil haram ilal masjidil aqsa allazi. Perjalanan dari Mekah itu untuk Isra Nabi itu, ha, Isra itu berjalan malam, apa tu kan? Apa nama tu? Isra tu kan berjalan di malam hari. Itu perjalanannyo 1.500 kilo. Ka Padang 200 kilo risikonyo. Ha, cubo bayangkan. Ha, jadi kalau kito tarimo dengan akal, ndak masuak lah. Ha? Dayo 200 je, iko 1.500 kilo. Jauah dari tuik bajalan tu. Ha, tu dulu bajalan Nabi, Pak. Ha, jadi itu, Bu. Lai taingek nan tigo, Ca? Oi. Apo nan tigo ni? Doa tadi, Cek. Dak nan tigo tadi lo, Cek, lai. Ha, dak lai doa. Maafkan kesalahan urang nan manyakiti awak. Bagian kapado urang nan manahan pambariannyo. Sambuang silaturahim bagi urang nan bacakak sajo karajo. Nah. Jan dietong yo salah sabulan-sabulan lai, abian, supayo salamat dunia dan akhir. Sudah tu tingkian amal awak di bulan Rajab kini. Sudah tu doa nan basabuik tadi, "Allahummaghfirli warhamni wa tub alayya." Allahummaghfirli warhamni wa tub alayya. Lah, Pak. Allahummaghfirli warhamni wa tub alayya. Ha, yo, ya, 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 ya. Dak bana ka talok mambaco 70 kali doh. Baco jo lah agak tigo kali sudah magarib, tigo kali sudah itu ka dia awak, ado ndak nan ka batanyo ka ciek? Ha. Ha, buliah. Tanyo lu. Baliau ado kecek baliau urang mangaji. Tapi ado kawan ka baliau. Tapi baliau dak mau doh. Lah, ngaji baliau dek anak baliau kecek baliau mah. Tapi apolah amanyo bisuak. Bukan banyak-banyak tu dia. Lah. Ikolah tradisi nan payah untuak manghilangi di tampek awak ko. Pabilo ambo baco beko tu, banyak lo urang nan komen, "Lah jak nenek moyang memang model tu. Bagak kini kotik tu baubah lo caro urang model tu tu." Lah, lah ambo sampaian jak dulu kan. Kalau untuak mangaji urang mati, ayah awak, amak awak, kakak awak, anak awak, adiak awak, siapo pun kaluarga awak, tolong jan mamasuakan kahandak. Mano nan tajangkau dek awak, tu lah. Mano nan tacapai, tu lah. Iko tumbuah malapeh, 20 juta abih pitih. Dak ado pitih bautang, dak ado pitih jua tanah. Lah, iko ndak ado saketek juo gunonyo dek urang mati. Lah, kanapo? Karano lah maraso barek, ndak ikhlas lai doh. Apo dek urang nan manarimo, teh? Kami manarimo baban urang tuo, dak muo kami doh nyo agiahan juo dek. Kalau urang nan manarimo, itu sadakah, ndak masalah. Kito ndak pernah maminta, kito ndak pernah berharap, tetapi tujuan nan ambo, contoh, ambo malapeh ayah ambo, abih pitih 20 juta, bali ko, payuang baru, kasua baru, ko baru, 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 suatu alah tu, agiahan. Pitih abih, ambo raso tapaso, kaluarga bacakak, kaluarga raso tapaso, kabaratan, ado nan bautang, gak ciek iyo sadakah ko tadi dak ka manyampai. Tapi kalau lai ikhlas, lai ikhlas, dak raso tapaso lah, itu insya Allah sampai. Tapi ikhlas, ndak maraso barek, jan dituruik dunia. Nah, tetapi nan ka paliang rancak, mabuek nan ka paliang rancak, nah, baik, terbaik, baik, terbaik. Kalau kito lakukan berpoya-poya tadi, kalau memang mampu, ikhlas, oke lah, bisa. Tetapi yang terbaik adalah sampai 100, sampai 40, beko undang atau dipanggil urang saadonyo, samampu awak, untuak seneknyo, baco tahlil, kulimah di rumah awak, sudah tu nan sarancak-rancaknyo daripado abih pitih mambali minyak, mambali ko. Sagalo macam abih pitih 20 juta, elok dilatakan pitih 1 juta, tan di rumah sajik, lansuang dak ado ambiak. Mintak tahlil ka urang sudah bajumat, urang sudah bauduak sado. Tu nan paliang rancak. Ya, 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 ya. Itu insya Allah sampai. Itu buliah. Itu nan sarancaknyo. Iko babalian ka lampu, apo namo tu? Baiduik lo lampu tu pai ka bawah tu lah. La ilaha illallah. Iko tradisi ndak ado tuntunannyo nan iko ko doh. Aku ko nan sabuik dah ko omongi lah mah. Lah, lah, tak kamu bau lo nyo baco dek ketik tu mah. Aco cari dalil lah kayo ado ko. Ya. Kok iyo ado tu dalil, eh? Bali ko, bali ko. Ambo mantan pita tu lah bakecek ka induak ambo mah. Yang ado pakai kayu, pakai lado tu lai ndak ado ke urusan jo tu doh. Apo lah ka urusan jo kayu, jo lado, jo garam. Urang nan manarimo tu ka sangkik bawi nyo ndak ado ke urusan jo tu. Ya. Ya. Iko nan salah tu. Bakayu sapangkuan, balado, babada, nyo ka buek sambal bisuak. La ilaha illallah. Iya. Apo, kan? Nan parlu. Nan Sampai 3 tahun, dari babaran yang kana salah. Ha. Nan paralu mangai, mano? Nan paralu tu urang mati tu, dalilnyo nan ado di ma, nan ado, iko umum. Mayik setelah mati itu diproses dalam kuburnyo salamo 7 hari 7 malam, dianjurkan keluarga untuk bersedekah. Sedekah tu dak piliah lah. Oh, sedekah pitih, atau sedekah kain, atau sedekah nasi, atau sedekah kue, atau sedekah Fatihah, atau sedekah kulhu. Itu salamo 7 hari 7 malam. Itu tu memang dianjurkan. Itu ijma ulama, tidak ado perbedaan pendapat ulama. Itu memang dalilnyo sahih. Tapi kalau nan lai ko sagalo macam la ilaha illallah lampu tediang tu, ha, nan takana ni dah, apo mah. Nak tahu nyo bisuak la ilaha illallah. Kalau dak sumbayang iduik di ateh dunia ko lo, dak mangaji iduik di ateh dunia ko lo, haram katawangan dalam kubur, dak katawangan lampu congkok tu lo. Lampu di ateh dunia. Ah, ko jalan tu lah. Di tu, di masalah kok ado urang basadakah ka awak, nan kito dak minta, nan kito dak mainginkan, urang tu basadakah, tarimo dak masalah. Adopun untuk bahwa untuk minyak tanah, untuk minum api dak esok. Bapita dah betulnyo ti, ya. Ya, bapita. Nah, di apo, Mas? Ah, yo, yo, betul. Ado bagi lampu di kuburan. Nah, ado. Iko tidak ado satu pun tuntunan, cuman buliah itu dipakai. Tujuan hanyo, kalau dulu kan binatang banyak. Ditakuik beko kuburan baru tu dipijak dek binatang, mako diagiahlah tando lampu di situ. Itu sabananyo indak ado tujuannyo supayo tarang, indak ado urusan jo tujuan lampu tu doh. Jan salah paham. Ah, tapi kalau lai bapagau, lai bapagau, sudah dikubur pagau, ndak ado paralu pakai lampu tu. Ndak ado paralu. Nyo sabananyo tujuannyo tu dio lampu tu, yo. Supayo ndak jan dipijak dek binatang. Sabab iyo tanah dikubur lunak baru. Iyo, payuang tu. Indak ka kanai ujan kan, nyo tu dalam tu ndak kanai payuang, ndak ka kanai ujan kan, nyo. Nah. Nah, jadi ambo bahas ko, kuda tu malaco, mah, lah bahas ko lah. Di supayo awak beko jan baanggapan lo beko. Ambo dak lo ambo istilahnyo terlalu, oh, apo namo tu, eh? Jan ado lo baprasangko beko. Kalau di awak di Sapui ko kini mah, ambo raso, kalau nan labiah paham masalah hadis, tafsir hadis, Ijen itu kuliahnyo S1, S2-nyo tafsir hadis. Cubo tanyo ka nyo. Kalau ambo mah lah di rumah saketek je mah. Cubo tanyo ka nyo. Lai ko ado hadis, eh? Lai ko ado Quran, eh? Lai ko ado dalil, eh? Itu nan kuburan tu bagian lo payuang, bagian lo lampu. Nah, cubo tanyo ka nyo. Ado kan? Tanyo ka nyo. Kalau pagau tu malindungi, tak pakai dah. Malindungi supaya tidak. Kalau diagiah keramik itu sabananyo dak buliah lah, tapi dek karano nak maagiahnyo nan tanah badan jan ditutuik. Kok nak maagiah, tapi kok dapek jan diagiah lo lai. Ah, lingkuang, eh, kalau lingkuang tak masalah. Tapi nan tanah badan jan ditutuik. Nah. Nah. Bapo tu? Kalau nan tanah badan ndak buliah tu, kalau topi-topi je ndak bagai tu. Nah, topi ndak bagai tu. Nah, tapi nan tanah badan ndak buliah. Sabananyo ndak buliah lagi, cak lai, ndak buliah. Cubo caliak pakuburan di Baqi, baribu pakuburan sahabat Nabi, lain namo sahabat Nabi itu di Baqi, ha? Cubo caliak. Sampai kini, sadangkan bini Nabi Khadijah, sampai kini ndak ado batembok. Ah, mah untuak tando lai. Pi jan ditutuik badan. Tanah badan ni, ti. Ah, tanda badan jan ditutuik. Sabab kanapo? Jan dikecekan, jan dikecekan kuburan tu tingga, ndak. Kuburan tu ndak tingga doh. Mangkonyo ado doanyo, ado salamnyo katiko kito lalu di kuburan. Ndak mau lalu kecek awak kan. Katiko lalu ka kuburan ado doa. Adonyo, ado salamnyo. Sedek dah beko pendek ni, "Assalamualaika ya ahlad diyar." Berarti, "Assalam untuk engkau ahli kubur," itu mukasuiknyo tu. Sabab kuburan tu tunggu, mangkonyo awak pai ka ibu-ibu ndak buliah ziarah kubur doh. Ndak buliah, Nabi dilarang ibu-ibu ziarah kubur. Kenapa? Ibu gampang manangih. Pai maanta mayik ka kuburan tu sabananyo Nabi ndak buliah doh zaman dulu. Kenapa? Ibu ko nyo payah ditahan manangih. Ndak buliah doh. Ah, tu nyo nak tajun, nyo pociak dah, pociak dah, pociak dah aja. Ya, tapi ndak tolong dia pai kini tu, tak apa gitu. Ndak tolong dia lah. Nah, jadi itu, nah, jadi masalah itu tadi ndak bagai doh, kok ado urang masyarakat ka awak. Tapi itu pesan moral dari ambo, ambo lah bakecekan, ambo lah bakecekan ka anak jo bini ambo, kok mati ambo dulu. Nah, mati ambo dulu, jan nak bagadang-gadang dulu. Bapo tando, jan bautang kian utang kinyan. Bautang ciek bareh sajo, usah nan banyak. Atau bacakak, mukasuik ati sabananyo tu. Untuak urang basadakah tahlil, babuni sendok jo piriang. Mukasuiknyo buni sendok piriang, Pak. Contoh, kayak si Ada ngaji raya lau. Basalisiah paham lah baduo baliak. Atau jo nan lain, beko, masalah raya tadi, habis angui sado, dak ado guno. Percuma. Nah, ya, percuma. Ado sabuik dak buliah. Nah, kan percuma. Itu namonyo baroyal-royal awak, tapi guno ndak ado. Makonyo ambo sampaian ka anak jo bini ambo. Kok mati ambo dulu, jan bagadang-gadang, samampu lah. Bapo mampu mambao uang untuak tahlil sagalo macam. Iyo. Oh, kok ka malapeh, malapeh, kok ndak malapeh tu jadi rancak. Dipanggunyo urang tahlil biaso beko. Ha? Sudah tu beko nan rancak 100, 500 atau sajuta. Tang basajik, tolong tahlilkan ayah anak ambo lah, atau bini ambo lah, sudah Jumat beko, insya Allah langsung. Atau dibuek jago mungkin, ha, tu nan rancak. Bungkuih nasi ka sagan bungkuih, kok nak iyo juo. Tu nan paliang rancak. Daripado banyak-banyak tadi. Tu nan paliang rancak. Macam ini aku dia. Ha. Aku lah mati laki ya. Ya. Lah batuka lah laki lain. Lah tuka lah cik lain ya. Ini lah laki nan pertama tu, bapo lah detik. Lah di rumah lah nyampai dah awak tu ah. Kalau disedekahkan jo. Kalau disedekahkan jo dah awak, mah laki nan dalam hati ya. Lain. Sapanjang sai tu maningga dak dalam carai, insya Allah bisa. Kan lah ndak cair doh. Iyo lah cair. Yo kini tu yo lah, kini tu yo lah cair lah, lamo lah pai lah mah. Iyo, nan balaki nan kini, dek karano lah balaki ciek lai, iko kan Allahu a'lam, bisuak kan katemu lah iyo atau barsatu. Cuma kalau kito basadakah, ditujukan untuknyo, itu masih bisa. Kanapo? Karano kito ikatan sayo kan suami istri, dak istilahnyo mati dak dalam carai dak kito. Kini tu iyolah cair lah lamo, Mak. Insya Allah. Ndak. Jankan itu, Nek, jankan itu, jankan hubungan suami istri. Ambo kan ndak ado hubungan secara apo, secara syarak, ado kan, ini contoh, ah. Ndak ado adik kakak secara adat, iyo, kan? Itu ambo mandoakan sebaik-baik manusia, kato Nabi, nan mandoakan kawannyo dari jauah. Lah, kamunnyo di Jakarta, tanah. Tapi karano bakawannyo doa, sampai. Jan kecek laki bini lai. Jan kecek tu ateh tu lai. Tapi kalau nyo lah bacarai, lah bapisah, ah, tentu yo kalau tanpa seizin suaminyo nan baru, kanapo? Karano nyo lah bapisah. Tu yo. Tapi kalau lah ndak tu, ndak usah lah, insya Allah sampai. Iyo, sadakah tu kan dak kano lah maningga je, kan? Nan sabalun lah maningga, mah dak ado carai ka awak, gitu. Berarti ni secara hubungan tetap ado, gitu. Lai sampai, insya Allah. Silakan. Dak. Sapanjang tu hasil awak, gitu dulu. Tapi kalau hasilnyo, iyo, ndak izin ka nyo, mah. Ya, kalau hasil awak sendiri dah. Tapi kalau hasilnyo, iyo, ndak izin ka nyo. Ha, kalau lah silo ndak pakai. Ah, kalau paham sajo. Lah tu sakali lai ambo ingat, ambo bukan lo malarang, ko jan salah paham lo ko. Ah, dak lo buliah awak nak katik tu lai lah. Jan ambo tujuan ambo dak ado balalang tu lah. Ambo tujuan ambo manyampaian, sapanjang beko awak bisa tapahami, alhamdulillah. Kalau indak, namonyo utang ambo sakadar manyampaian je. Jan bagadang-gadang juo lai, jan bapoya-poya, baroyal-royal gadang juo lai. Nan ka cocok, nan ka tajangkau lah dek tangan awak, nan ka sasuai di badan awak. Ha. Ah, ndak paralu doh tu. Kok bapita jo bareh, cukuik bareh antan ka Angku Kali wak tu. Kok bapita jo pitih, cukuik pitih antan. Jan mambali minyak tanah juo lai, dak mambali minyak tanah juo lai. Kini dak iyo ado guno minyak tanah tu doh. Ah, kayu dak iyo guno doh, masak jo kompor gas. Cik Jan. Yo, pulo dak yo, dak yo kan tadi lah. Lado tu mah. Lado tu mah. Kok bagi jaleh lah bagi ka Angku Kali tu, tapi jan ka namo nonton ko. Kok nak bagi, nak kononyo nak pek lado lah. Lado. Iyo, biaso kilo, tapi jangan, eh. Kok mantan ampek buah je tu. Iyo, nyo kok ka bagi tu satangah kilo, baru salasai. Iyo. Nah, dek barang yang mubazir tu dak ado gunonyo dalam jabatan. Sabab tuntunannyo dak ado. Ya. Ya, malah ka cukuik dek tu. Nah, bukan itu sajo. Kaji awak pado sarian di bilik, lah bana ulai panjang kaji awak yang tadi lah. Ya, ya. Allah.